Sarfaq Ittummi coronamik tunillatsissimasunik pasitsaasaqartoqareersorlu umiarsuarmi ilaasut sinneri 155 angalanerat naatsorsuutigisaannit allanngoriasaarpoq. Ilaasummi tamarmik coronavirusi tuniluutsinaveersaarniarlugu ineeqqaminniiginnaqqusaalerput. Soorlu umiarsuaq inoqanngitsoq nipaarukkami. Meeqqat arpaqattaaraluarlutik aamma tamarmik nipaarukkami. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermillu nunatsinni coronavirusertut pillugit killiffimmik aallarniuteqassaagut. Kujataaniimi misissugassat nuuliartinneqartut 150 missaanniittut ilaat misissorneqareersullu tunillatsissimasut sisamanik ilasut paasinarsivoq. Taamaalilluni nunatsinni coronavirusimik maannakkorpiaq tunillatsissimasut katillugit 18-iupput. Qaqortumi tunillatsittut pingasunik amerleqqillutik arfineq-marlunngorput, Narsarsuarmilu tunillatsittoq ataatsimik ilalluni. Sinnerani ippassamut sanilliullugu nikeriaateqarsimanngillat. Nunarput tamakkerlugu tunillatsittut 16-iusut Qanoruumi ippassaq ippassaanilu oqaatigaarput. Ippassarli ippassaanilu tunillatsittut paasineqartut katillugit 14-iupput. Attaveqatigiinnermi kukkuluttortoqarsimanera peqqutigalugu 16-iusimanerinik paasitinneqarsimasugut nunatsinni nakorsaaneqarfimmiit ilisimatitsipput, kukkunerput ajuusaarutigaarput. Kisitsillu aatsaaginnaq saqqummiutagut kukkuneqartussaanngillat. Sisimiuni coronavirusimut tunillatsissimanermut misissuiffigineqartut siulliit tunillatsissimanngitsut, tuniluunnerli suli misissuiffigineqartoq Qeqqata Kommuniata Facebookimi quppernermini aamma allaaseraa. Misissuineq tulleq ataasinngorpat juulip 19-ianni pissasoq ilanngullugu allaaserineqarpoq. Sarfaq Ittummi ilaasut ilaat Paamiuni sisamanngornermi niusut coronavirusimik tunillatsissimasinnaammata ilaasut umiarsuarmi ineeqqaminni ippassaq mattussimatinneqalerput. Qaqortumi aasarsioreerlutik Nuummut angerlartut ilaat angalanerminni taamak pisoqarsimanera tupaallaatigaat. Sarfaq Ittuk ullaap tungaa Nuummut tulappoq. Ilaasullu Qaqortumiit angalasut immikkuullarissumik misigisaqarput. Ulloq siulleq nalinginnarmik angalavugut. Tassanngaannaq oqarami ineeratsinniiginnavittariaqalertugut, ullormiit ulloq. Qaqortumi coronavirus tuniluutereersoq Sarfaq Ittuk pingasunngornermi avannamukarluni aallarpoq. Ilaasullu ilaat Paamiuni ippassaq sisamanngornermi niusut tunillatsissimasinnaanerinik pasitsaasaqartoqarmat umiarsuarmi ilaasut tamarmik mattussaapput. Soorlu umiarsuaq inoqanngitsoq nipaarukkami. Meeqqat arpaqattaaraluarlutik aamma tamarmik nipaarukkami. Taamatullu pisoqarnera immikkuullarippoq. Ilaasunullu ernumanarluni. Siullermik ernumavallaanngikkaluarpunga. Taava soorunami coronartoqartoq paasillugu, ulloq nalinginnaasumik atoraluarlunga kisianni tassanngaannaq suna tamaat mumeriasaarami. Soorunami eqqarsaaterpassuit, ila WC fællessiigami. Taava attornerlugit soorunami eqqiluisaarneq taanna sapinngisamik. Ullaarli Nuummut tulanniariarlutik ilaasut misissortikkiartorput. Nuummilu niusut ataasinngorpat tungaanut angerlarsimaannarallarnissaat piumasaqaataavoq. Qaqortumit ilaasut sinneri misissortinnermik kingorna Sarfaq Ittummut utissapput. Ilaasut Narsami, Arsummi imaluunniit Paamiuni ikisut Nuummi niusinnaapput angerlarsimaannaqqusaassallutillu. Ilaasut taakku aatsaat ataasinngorpat misissortissapput. Neriuppugut soorunami naamsoqanngitsoq. Eqqugaassuseq amerlaneq. Aamma, ja, ilaasut amerlagatta. Ilaasortaammimi avannamukaartut ilaasut 155 mattussaallutik eqqugaapput. Coronavirusertoqassappallu eqqugaaratarsinnaasut amerlasinnaaneri ilaasut ilaata ernummatigaa. Saneqqunniarani sumiikkaluaraanniluunniit inuit qanikkatta. Kisianni soorunami tamatta kutaartornata eqitaarnata pinngilagut. Tamatta maskeqarpugut aqqutaat tamaavik. Ikinissatsinni, Ikinitsinninngaanniit. Ja, ikinitsinninngaanniit atorparput. Umiarsuaq Nuummiit avannamut unnummut aallassanersoq nalunaaqutaq sisamanngortoq suli ilisimaneqanngilaq. Ilaasulli tamarmik misissortinneri paasineqareerpata tamarmillu tunillatissimannginnermik takutitsippata aallarsinnaassasoq Nunatsinni Nakorsaaneqarfimmiit ualisoq ilisimatitsipput. Aallassappalu ilaasussat ilisimatinneqarumaartut aamma oqaatigineqarpoq. Sarfaq Ittuk pillugu killiffimmik malinnaarusukkaanni Arctic Umiaq Linep Facebookikkut quppernini malinnaavigineqarsinnaasoq aamma innersuussutigereernikuuaa. Coronavirusimik ersiuteqartut timmisartumik angalannginnissaat anguniarlugu bilitsit allanngortissinnaanngitsut allanngortissinnaalernissaat utertissinnaalernissaallu anguniarlugu Air Greenland Naalakkersuisullu isumaqatigiissuteqarput. Maannakkut Kalaallit Nunaat tamakkerlugu tuniluuttoqarnera pissutigalugu coronavirusimik ersiuteqalersimanermi sumiiffimmi angerlarsimaannarnissaq aatsaat taama pingaaruteqartigilersoq Naalakkersuisut ilaatigut allapput. Isumaqatigiissummi nunanut allanut angalanerit nunallu iluani angalanerit pineqarput. Nunani allani meeqqanik inuusuttunillu akiuussutissalersuilereersut nunatsinni oqartussat 12-iinniit 17-inut ukiulinnik akiuussutissalersuinissamut tunuarsimaarsimapput. Inuusuttulli 16-inik 17-inillu ukiullit Pfizer-BioNTechimeersumik akiuussuserneqarnissamut neqeroorfigineqarnissaannut pilersaarusiortoqassasoq peqqissutsimut naalakkersuisoq Kirsten L. Fencker Inatsisartunut ilaasortamut Sofia Geislerimut Inuit Ataqatigiinneersumut akissuteqarluni taama allappoq. Nunatta nakorsaaneqarfianiit innersuussereernerup kingorna aalajangerneqarpoq immikkut ittumik pilersaarusiortoqassasoq, taamaasilluni eqimattakkuutaat annerumaat 16-inik 17-inillu ukiullit akiuussutissamik Pfizer-BioNTechimeersumit neqeroorfigineqarsinnaaniassammata, taanna allappoq. 16-inik 17-inillu ukiullit akiuussusersorneqarnerat qaammammi matumani aallartinneqarnissaa anguniagaasoq peqqissutsimut naalakkersuisoq akissummini aamma allappoq. Ilulissani imeq bakteriaqalersimasoq paasineqarpoq. Illoqarfimmi imeqarfik bakteriaqarpallaartoq misissuinermi kingullermi uppernarsineqarmat qalatitsinissamut innersuut illoqarfimmi najugalinnut innersuunneqarpoq. Imeq qalateqqaarlugu imerneqassasoq illullu iluani atorneqassasoq Namminersorlutik Oqartussat allapput. Erngup ajoquteqarunnaarnera misissuinerit nutaat takutippassuk qalatsitsinissamut innersuut unitsinneqassaaq. Ukiorpassuanngulersuni uuliasiornissamik sinnattuaqineq tamaanga killeqarpoq. Uuliasiornermut periusissiaq atorunnaarsinniarlugu siunissamilu uuliasiorneq unitsinniarlugu Naalakkersuisut juunip 24-ani aalajangerput. Siunissaq uuliamiinngilaq, nukissiaq ataavartoq siunissaavoq. Taama ilaatigut Naalakkersuisut tusagassiutitigut nalunaarumminni allapput. Ukiuni kingullerni uuliamik misissuisarnerit aningaasatigut amigartoorfiusussaassasut misissuinerit takutimmassuk kiisalu mingutsitsinissamut aarlerineq annertunerummat Naalakkersuisut taama ilaatigut tunngavilersuipput. Aalisarnermut naalakkersuisup uuliasiornialersaarunnaarneq nuannaarutigaa. Naalakkersuisuninngaanniit pingaartipparput nunatsinni aningaasarsiornikkut nappatigisatta isaasalerlugu manngernerpaartaat, tassa aalisarneq aammalu piniagassanik atuisuunerput. Taakkunani marlunnik aningaasarsiorluarneq kulturip kinaassuserput pineqarami. Taamaammat siunissami nunat aningaasarsiornerat aammalu nunarsuarmi niueqatigiinnermi nunat nukigata innarlerneqannginnissaa qulakkeerniarlugu uuliasiornerup unitsinneqarnissaa pingaartutut isigisimavarput. Naalakkersuisut siuliisa uuliasiornissamik sinnattoq suli attakkaluarpaat. Ukiormi kingulleq nunarput aatsitassarsiorfiulluarsinnaasutut aamma uuliasiorfiulluarsinnaasutut ussassaarutigaat. Maannali uuliamik qalluisoqalissagaluarpat akilersinnaanavianngimmat uuliasiornissaq pillugu sinnattuaqineq Naalakkersuisut unitsinniarlugu aalajangerput. Uuliasiornermi uuliamillu qalluinermi avatangiisinut kinguneqaatit annertuallaartut Naalakkersuisut nalilipput. Taamattaarlu isumalluutit uuliamik inuulluataaruteqalernissamik takorluuinitsinnut atukkavut inuussutissarsiornermik ingerlatsisuni allani pitsaanermik atorneqarsinnaasut Naalakkersuisut naliliipput. Periusissiamik maanna atuuttumik atorunnaarsitsineq eqqortumik toqqaaneruvoq. Aalajangernermi tassani silaannaap pissusaanik avatangiisinik eriaginninneq aningaasaqarnikkullu isumatusaarneq peqatigiipput. Aatsitassanut naalakkersuisoq Naaja Nathanielsen uuliasiorluni misissuinerit unitsinneqarnissaannik nalunaareersoq apersorusullugu ullumi saaffigigaluarparput, iluatsinnaguli. Taavalu aqagu arfininngornermi silassamik ilimasaarut saaginnariartigu. Qaanaami nuiassaaq siallertassallunilu ataatsip tallimallu akornanni kiassangatinneqarpoq. Upernavimmiit Maniitsoq tikillugu nuianerussaaq sumiiffiilli ilaanni seqinnerluni sisamat aqqaneq marlullu akornanni kiassaaq. Kitaata sinnerani Kujataanilu nuianerussaaq siallinngikkunilu imaliliorsinnaalluni. Sumiiffiit ilaanni Kujasimmik Kujasik Kangisimmillu anorsarinnguttartumik suffarissaaq arfineq marluk 15-illu akornanni kialluni. Tasiilami seqinneqqaariarluni nuisseriartussaaq kippasimmik Kujasik Kippasimmillu anorsarinnguttartumik nakkisaarluni. Ullup ingerlanerani anorikilliartussaaq arfinillit aqqanillillu akornanni kiassalluni. Kiisalu Ittoqqortoormiini seqinnissaaq aqqaneq marluk 17-illu akornanni kiassangatinneqarluni. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanoruumi kingullermi nutaarsiassaatigut, maanngaanniit ataasinngorpat nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, sapaatip akunnera naalluarisiuk, unnussiorluarisilu.